Hongka hamjo tono seng tini hingke GB hospital sok paijak aisok basawi no seng lam rakha hingke norok nukbai khana miya ang Facebook page o post remani sini bukhokje khoroksa sitoli Tripura bumungoi bo sarai apher asai mani olo belai khe sak hamya belai serious singjak hingke tabuk GB hospital o ICU klaijak bini bo saibai kok salai saiman mani belai serious hingke abono norok ni hamjakma norok ni support norok aswk chubabai kha norok no belai hambaiya pharo ang photo post khlaimani logi logi no norok nongni hamjakma aswkai rikha aboni bagui norok no kulpai hambaiya pharo tei belai khai kha nango tei belai khai angbo tamjani hai proud nango norok aswk ano poito khlaiui ani GPay tui phano norok chini bukhuk sitoli Tripura no chubabai kha tabuk swk jora 5-6 hajar rok hai kena hingke abono ang tabuk yapharui rwnani bagui phaio hingke borok belai chukya rang rok ani yago tonui tongya borok je manthai je borok norok chuba hormani abono no chubanani hinui ang aisuk basai phaio hingke tabuk borok bai call khaiui bwsaibai malai kisa patient naiui seng chubai klangnai ta hingke abono belai khe hambai norok no yapharna abo si muchungo o asiri siri jorao norok just photo nukma bai se amsakai hamjakma rikha abono chini tiprasa rokni maya hamjakma abono chini tiprasa rokni khairokma belai khe cheng kha nango chini tiprasa rok belai khe maya gwnang tei ang belai khe sak sakno tamjani hai dukho bo nango tongthokma bo hai wngbo ta norok aswkai ano support khlaiui chubamani bagui